Engi tapinna í leik 1 frábær leikur samt og mjög jafn. Hvað var það sem að svona eitthvað sérstakt sem þú fannst klikka eða fyrst sérstakt sem þú fannst gera vel? Bara allt of mikið af mistökum. Bæði frákastum og tapaði boltum sem að bara allt of dýrt á þessu leveli. Já, dýrt hérna endvonni hjá Sigga hérna í lokin að hérna var eitthvað sérstök nú langt fyrsta atriðum, það bara hérna hérna villan að fimmta villan á Mike og Jón Otto dómur og það aldrei þetta aldrei vita þetta bara boltinn og leikurinn þú veist hefði geta farið þar bara mjótt að meta sig liði dag þeir gerðu líka mikið mistökum og hérna ég var bara mjög bæði lið vera svona að reyna að þrefa hvor öðru og það er svona hitt okkur fyrst og við náðum meiri svona Já, þeir hitt okkur fyrst og við vorum aðeins elta en hérna, fólk hvernig við komum sérna í stjórnarleiknum og við vorum með leikir hérna en hérna, við mjögur það var rosalega mikið aðrið sér það skoða mjög vel á þenni fyrir að tjáum eitthvað með það Loka sóknin í venlega leiktíma, þið fáið okkur til skoti held ég sem ég að þið voru að leita, ekki satt? Já. Svo eitthvað bara svona spyrja hérna í lokin Þeir eru tvei myndir, 19 eftir, þeir innbanda, þeir brjótið ekki? Það menn bara náðu þeir, ég bara að menn eftir að fara á allir annan hættu. Já. Þetta er bara brjótið. Herru, ok, hérna, takk.